Lle ni di wneud damage a cario o'r boxes ma lawr y grisiau? Gad y nonsens fi'r di. O rhaid ni cadw lawr star cyn i'r health and safety mynd i'n arno. Heddi o dde. Ti'n wacht yn un health and safety, gyda beth ti'n rhan i fi. Os i di gael top i gwybod osno, ti'n heiddi gael ddoli. O, bos, di hwnna ddim yn wir. Gwmpes i dros 10 mili bach o'r blaen. A dim mai fi oedd hwnna. Oedd e'n gorwedd fflat yn y ddawr. Os ydych chi'n cwrdd am dic ti ar y brawn. O, beth ma'n reit y beth? Ewas! O! Na, eto ni. O, Eictynus, gan amser agor yma. Wedi ceri dechrau tat, a wedi, mae Mrs Hughes ma, ceri helpu nhw, mae Mrs Hughes yn disgwyl gwasanaeth. Wel yn ôl beth i fi ar ddiall, bos gael bormor wasanaeth ffordd na neud. Dim babi yn gwybod hwnna, yn babi conid y cilog, number 4 lon yw hwnna. Gan ti. Gad y nonsens nawr, sy'n prawf hwnna, ti'n mwyn i, reit, pa'i ti'n mentro at y rwsner i enni yna. Reit, ceri helpu nhw, nid i? Wel, bore da i chi, chi ddech ysbasio am ddim sy'n sy'n i chi. Bwan i'n bach, mae cwci. Chocolate ma fi hefyd, felly ti'n blod ti. O, ni'n lwcus iawn bod babi mor beth, grand Richard. I newid paso Mr Jones y bet, oedd yn dweud pa mor debyg i'w thag oedd hi. Odi, mae'n debyg iawn i'w thag, ydi. Siani, mae'n debyg i'r gŵr, mae'n fe. Mor ben plîs, ydych bod teithio gwawr. Yma i am hynny, ni'n un o'n chi golli fe fi'n meddwl, pa gwen, e? Na ti, diolch yn fawr. Wel, bore da, madam, siŵr i chi heddi, fe lle i gael i chi. Falle special offer, 4 sausage roll am 1 pint 20. Ilham roll am un o! Wel da, rwy'n chwilio am Mr Jones y perchenog. Inspector Harris Higginson yw'r enw, o fudiad unigol Savona i siopau. Neu ffys i'r oed yn byr. Ffys! Eswch chi weid na to? O, reit, a siwmai inspector, fi yw Mr Griff Jones, a fi yw'r perchenog y siop. Rwy'n dod i elyd i fi, aelod stari newid yn loi, a wedyn byddai'n ôl gallu. I ceri sa'n focus mewn i ni. A beth i ti, moyn? Hwna ffordd i'n rhoi sawl i dy gwsmer di? Ie, ond ti moyn, gwed. 4 ferry gig. Yw'n glas i wan. O beth eisiau gofyn pink wrth gwrs. Ie, dwi'n wedi gyswyd. Ei, dwi'n wedi gwyled. O, diolch. Dyma ddiddorol, homemade tart dwi'n gweld. Nawr ten, gwedwch wrthau. Siwt i'ch wneud y patrwmedd o'ch pet ma rhwng yr ochrau? Wy'n gadael chi miwn a family secret fan ni. Be yw i'n neud yw? Fi'n hynny o'i mas am ydyn, a fi'n o'r cwntyn! A fi'n neud siopio! Sut twlsyn ydych chi'n fi? Sut eto fi? Wel twlsyn fi! Twlsyn! O, twlsyn! O, ma twlsyn i gael dy fi! O, fi'n yw sŵn nhw'n un yn dod eto chi! Ei, twlsyn yn dod eto! Mae'n hyn eto dal ar lan y lefydd fi, na gyda sofyn ti fi. Ei, Willi, mae'n tart yma roed, dawi e. Hwy, ydyn! Ei, bos, ydych chi moyn y tart twym ffres ma ni? O, rwy'n sydd yn lan i'r blaen ni wedi. Sa'n siŵr bod ti'n cytuno, inspector. Sy'n ei well na tart fresh twym, fi'n siŵr bod ti'n cytuno. O, wedd o'n siomau twym! Siomau